Datuak itu tu, ambo. Sungguahpun Datuak sadang baduo nan taimbau pado kutiko kini. Musa ka Datuak nan basamo, niniak mamak jo pangulu. Tuo kampuang jo andiko, pucuak bulek jo rek tunggang. Atehnyo ibu dengan bapo, jadi kosong bah di sinan. Adolah Datuak nan maimbau nan banamo silang nan bapangka, jamu juaro biaso. Nan ujuik mukasuik cinto ati, nak mancari handai nan sabuah. Nak mancinto bona nan talotak. Nak nyo sapa buah rundingan, baik lahia maupun batin. Panilik timbangan ambo pado kutiko kini, minun jo makan lah sudah. Rokok sabatang lah digeliang. Dapek dek patuik nan sudah elok. Tapi samantang pun baitu, elok baandai bidapi. Sarontak sago dengan bonang, tapi batuka main kundi. Kok sampai bonang ko karak, barilah izin nan batoni. Sombah pendek sakitu sajo, pulang maklum bagi Datuak. Lah sampai tadi? Lah sudah. Nah, sapanjang parundiangan Datuak, tidak kato nan sabananyo. Kok didonga lah baiak bunyi, kok dipandang pulo elok rupo, tampak badiri balah kami, nan duduak sabalah kania. Jauah dalan Datuak lah tibo, lah masuak ka korong kampuang kami. Kok duduak lah baduduakan, lah duduak di lapiak nan takambang. Tambah lai pado itu, dek lah sudah minun jo makan, aka dapek anak tumbuah, siap nang batua katuju. Tipak kadiri badan kami, tambah dari datang dari Datuak. Dek kami ado duo tigo, yo mananti Datuak sabanta, mantaro yo. Lah sampai kato Datuak. Lah sampai. Di sapanjang kato Datuak nan talimpah kapado kami, itulah kato nan sabananyo. Jalan lah tibo di pasa, angin lah tibo di nan lurus, adat lah tibo di nan lurus. Tapi samantang pun baitu, dualah kato sapatah, duo akah dalam sakutiko, sipaik mananti malah Datuak. Kan baitu. Bana. Nan ka jadi sapo dek kami, baolah Datuak mufakat, kami mananti jo rundingan. Sakitu sapo nan pulang maklum bagi Datuak. Yang kami pakai itu. Bagindo. Kok nan bunyi kalau samo kito donga. Tantang pasambahan dari nan datang namo, nan sanak kito nan dari Arau. Kito barang dari Subang. Kito duduak bantaro, tantulah patut kito liek. Mano pasambahan nan baliau namo bakecek urang. Kalau barundiang nanti sudah makan. Kok batanyo tantulah sudah. Tantunyo ndak manyambuik nan tarakhir. Jadi, dek kito bajauahan namo, tantu jandai kami lalu. Jadi, bak kabaikan tu namo, tantu mintak pandampek kami ka Datuak. Ya, otomatis kito sajo maklum kami. Nah, sampai dah, Sur. Sapanjang parundiangan tu, kami tadi, Pak, ambo, pikir kato sabananyo, nan ka jadi, saponyo dek ambo, saya berjalan dari cepot, itu dipikirkan rapek. Iko pulo kato baliau, yo, nanti yo, sarontak. Malah sajo, Bang. Ambo cakap salam pandapo tu, aku ni jam tujuh katimonyo, agak tangguang batambek cuma kami. Mano didanga pun nan dari itu, tantang pihak nan datang namonyo. Dek makan ni, dek kita minum pun lah baranti. Dia ndak manyabuik nan takona, merepek nan takombang. Tapi itu untuk mangkasih. Bona, bona pulo nyambo. Di maka apa, iyo, ada itu pulo kami tu lah. Jadi, sapo yo lah itu. Lah, kami pakai lah. Lah, baru. Kalau tibo mungkin tak masuk. Sampai lah, cik, dah. Kalau nunggu jalan awak tak? Alah. Aku pindah aku awak ada gila dah, aku. Alah, alah. Iya. Ada lah, dah. Jadi, iko Datuak Patik Datuak Senaro. Tanaro. Datuak Tanaro, Datuak Tanaro. Mayang, Bu. Antaro ambo jo Datuak kok konek manjadi parantian, potang manjadi pangalaman. Dek mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang, tatumpah juo bakeh ambo. Yo talalai talambek ambo jalan, yo tantang ambo Datuak. Tapi sungguah pun baitu tu, nan bunyi nan kami donga, nan tadok kami nan basamo, nan dunsanak kami nan dari Arau namo. Kan dek tantang niaik janosa namo. Bak kecek urang kok barundiang, tantu kito sudah makan. Batanyo tantu lah urang. Walaupun kito namo dek, walaupun bajauah, sabana bak kecek Datuak Ucik ko, kito sabana urang-urang ciek kan. Jadi kini nan kini namo dek, dek kami sabalah kaniak tu alah dibulek nan aia ka mambulek, alah dibulek kato ka makan. Jadi Jadi, kok iyo ado nan taraso, iyo ka mampalaju lah, Cek. Lah sampai, Datuak? Lah sampai. Sapanjang kato Datuak nan talimpah kapado kami, itulah kato nan sabana. Mandanga parundiangan Datuak, lah sajuak di dalam ati, lah sunyi dalam kiro-kiro. Cincin balang lah buliah, nak ulam pucuak manyulai, nak aia sumua lah tabik, suluah mananam dalam ati. Alhamdulillah, kasaponyo. Utang kami malakuan tu. Bana, Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma nyo Datuak, Datuak Ansong? Ambo. Datuak Mangkutong. Ambo. Datuak Bagindo. Baik. Di lahianyo Datuak batigo nan kami imbau, di batinnyo kito nan basamo. Tambahan lagi daripado itu, sadontong guruah di ulu, kilek tapajam bak alamat. Ujan taserak ka ganti tando. Dek aluih palito ati, nyato torang pandang padoman. Suriah dahulu ndak jan ilang, walau nan lamo ndak jan lupo. Iko mah duli mangatokan, nan manamo Pek Jinih. Munti bujang lidah dapek dikato dahulu. Babalang bamatulang kuaik dapek dikato kamudian. Pangulu di pintu utang bajawek turun-tumurun lalu sakarang kini. Hakim urang Pek Suku. Jikok bapucuak nan nyato tinggi, kalau baurek lah torang dalam, bak peti bundian adat. Masuak nan kalimo di Tuangku. Alim palito dalam kampuang, muluik lunak atinyo soba, litak nan tidak takoja-koja, auih bapantang paluah kosa. Tompek batanyo pagi potang, bokeh baguru siang malam. Limbak sabaliak daripado itu, bukan talamun ka dikokeh, indak tabonang ka dirapuangkan. Suri tagantuang di anyirih, kulik tabontang di taladani. Ompek buah tu namonyo kato, samo paguno kaompeknyo. Partamo kato pusoko, bajawek turun-tumurun, lalu sakarang ka kini. Kaduo kato mufakat, buek dikarang niniak mamak, janji dilabuah ibu bapo. Diungkup carano nan satu. Kalau jauah layangkan surek, ampia ungkup carano. Katigo kato dahulu, namun nan indak ka diulang, panggang nan indak ka dibaliak, suruik nan indak ka dipakai. Lalukan sajo nan paguno. Nan kaompek kato kamudian, ari ditakuak tu nan lah sampai, janji dilobuah nan tibo. Ari elok katiko baik, alam cuaco kasamonyo. Nyato lah tibo samalam nangko. Lua nan daripado itu tu, lah turun tanggo nan limo, lah tibo di tangah laman. Dipandang di mudiak, dilengong kiri jo kanan. Bajalan basamo-samo. Alua luruih lah baturuik, jalan pasa lah batompuah, tiok kelok lah balalui. Kini lah tibo di korong kampuang Datuak. Di tingkek janjang nan limo, di topiak bundu nan sabuah. Sampailah naiak ateh rumah tanggo. Togak nan olah baduduakkan ko mah tu dalam bagian oleh jamu. Lah sabunta kami duduak, lah taidang juadah nan di tongah. Kandak aia satitiak lah minum, nasi sakopa lah mamakan. Aka dapek pangona tumbuah, tumbuah sakarang ko kini. Tumbuah sakarang ko kini. Rumah godang di Payakumbuah rangkiangnyo salo manyalo, adat basiang iyo nan tumbuah. Jikok manimbang osah nan ado. Tumbuah suku ko kini. Ewai ka lauik nak jangkaran, iyo dapek raso di darek, lah talayang carano di tangah nan rapek, lah tibo di muko Datuak basamo. Aluran carano nan tarayang. Kok tatutuik tolong dibukak, tolong disingkok, kok takobek tolong dibukak. Carano lai babu sontak. Aluran carano talayang tu barisi siriah dengan pinang tambah rokok tompeknyo. Bakonda adat di pusako. Siriah sacabiak mintak dipunah, pinang salilih mintak digotok, rokok sabatang mintak digendong. Kok olah nan sudah itu, dek siriah lai baalamat tu, pinang lai batujuan, carano lai bamukasuik. Mano katokan mukasuik pado wakatu ko kini, nan niat kami tu ado ka badan diri Datuak, kan bak rundiang kito juo. Dek Datuak manaruah bungo kombang, kami lai manaruah kumbang janti. Kok lai sasuai rueh dengan buku tu, nak kito patomukan anak kamanakan kito ko. Sombah pendek sakian sajo, bunyi tu nak didanga harap kumbali. Sakian sombah di kami, pulang maklum pado Datuak. Lah sampai Datuak? Sodang tu. Di sapanjang parundiangan Datuak tu lah kato nan sabananyo. Ambo urang ketek mudo bata, tu kok didonga lah baiak bunyi, kok dibatang lah ubah tu sagalo samo. Dek mandanga kato Datuak tu, kok bakato ambo di salah, lai tarocak di limbago, dek bakato ambo di salah, urang kato urang pado pandang, dek barito basamo pulo. Dek pandai Datuak bakato. Ciek pun ndak nan bukan boneh balako kasajo. Tapi samantang pun baitu, ambo urang ketek mudo bata, umua baru satahun jaguang, darah nan baru satantuak pinang. Tantang kan nan tujuan mangkasuik Datuak kan dek tantang carano nan salayang. Bona. Nan baisi siriah jo pinang. Siriah sacabiak mintak dikunyah, ciek pinang sadidi mintak ditutuik, kan baitu bona. Bona baitu, Datuak. Jadi nan tantang tujuan, nan tujuan nan mangkasuik kan baitu. Kalau ndak salah bunyi nan datang dari Datuak namo, Datuak manaruih kumbang janti, kami manaruih bungo kumbang. Kan itu nan tujuan bona. Bona baitu. Tapi samantang pun baitu, untuak dek kami duduak di nan rapek, iyo manunggui Datuak sabanta, samantaro kami barago. Ah, lah sampai tu, Datuak. Lah sampai. Panjang kato Datuak talimpah kapado kami, iyo baitu dalam adat. Kato sorang dipunyoi, kato basamo diiyokan. Iyo, baklah Datuak mufakat, mananti malah kami barundingan. Sakitu pulo sapo itu, lah maklum pulo Datuak. Iyo. Kamu bagian dia. Dalam itu. Ah, itu Bagindo. Tuan Rajo. Ah, tu baru. Ambo. Sungguah pun Datuak baduo nan taimbau, kan dek tagak kito duduak banta, sombah ka kami ka alaman. Tapi dalam adat namo dek, bak kecek urang, kato sorang tantu dipunyoi, kato basamo tantu dibawai. Jadi, mano nan pasombahan nan dari urang jako nan tadi kito basamo, kan dek tantang nan carano nan salayang. Nan baisi siriah jo pinang. Siriah sacabiak keceknyo mintak dikunyah, pinang sadidi mintak ditutuik. Jadi, manuruik patimbangan ambo, namo, tantu samo mamandang gitu. Alah, patah kito jo dari bawah. Jadi, namo, itu nan tujuan mintak kami. Manggayuang jadi sambut, manggato jo bajawab. Lah sampai, Datuak. Lah sampai. Kato nan datang dari Datuak. Kok disimak ciek-ciek, kok diindang tong kito deh. Ketek indak bukan dalam baiak kasadonyo. Tapi samantang pun baitu, atau suban dari dunsanak kito dari urang. Kok bunyi lah samo kito danga. Bana. Rupo lah tak samo kito liek. Kato urang ujuang maksudnyo. Tapi dek kito urang dunsanak, tagak di duduak antaro, kan samo baliak ka nan elok. Samo baitu ka nan baiak. Dek maelok baiaknyo. Amun nak tahu, tahu itu dah, sekarang sayo saponyo, tak murah tu. Lah sampai dia, Datuak? Sampai tu. Sapanjang parundiangan Datuak, itulah kato sabananyo. Dak kecek urang namo, kok nan gayuang nampak lah Datuak sanggup, kok nan kato lah Datuak jawab. Iyo kok condong yo Datuak tungkek, kok robah Datuak togaan. Jadi, ka baiak ka elok namo yo, tingga malalu lah kami. Ayo. Bagindo? Ya. Ha? Ini, Pak. Ayo. Tahu je. Ah, waris tu dia. Iya. Ini tak jalan. Hah? Tak jalan. Jalan dia indak. Bisa, bisa. Ini, boleh sini. Jadi, siko ndak ado nomor. Dulu orang lain manjalan. Baru ndak ni, orang yang. Yo lain lah pulo kecek. Ha? Caro dipandang mato ko. Kalau kayak ini, sekarang aja dah main lagi tu. Cari program agak kan topik dia tu. Lah lamo tu nak minum rokok. Nah. Tak boleh dia ni. Lain mana? Lain dah. Ini sini dah. Cuma lain cubo saya. 3 bulan. Jolo nikah. Banyak kawan cubo ah. Tu dah. Lamo ya tak mati, no? Mati ndak, Aziz? Jadi, lah hilang kita sakit. Ah, iya, dah. Itu nak siapa nama nyampai tu? Iya.